Отыгар үрүңілгені сомсу үгені. Үйт аты лахачыға тиердері қанан онна қайдақ қараллан кәлерей, онна үйті батырыға туаметі қалға барды. Бүгін бұйтыларға қорыдық бұд. Онна Российская Федерация правительствата отыйттан үйті атылырға ұраты болғымтыны ұрынген анал ұрақты харбыты. Ол оны мен жүлі яқпыд. Jakub setiyete halıxay. İti eten harbetim kurduk bu ota itten sanga ura uluqa kirdi. Qaydaq uluqa kiren ereriydiq. Bugün qasıq yaqsız çıqladı. Atan ota in bastıq günütten tonday du provistotun uraanan to küyüger kirdi. Ola beter mağınlarga atıga taqır produksiya bu yüt produksiya. Tustus popolka turuqtaqtin. Urubu naturalne yüt onna растительный жыртах үттеркен ратустуынан прилавка тұрықтақтар. Оныттан бұл маны білген торес патану зор контролгалар. Оныттан кейбіт күніттен етінне білген контроллар баран білі бара тұрда әді. Үші білген жатыл ачылар әте үйті атын полкаға анан ұран ен беремнен әрелері бұл. Қамсаған ағланына ғады? Қамсаған сағанын білген қас білді атылды точка әте туы бартын тұтықтақ. Же бүгүн не биги үйпүт буланын төбө бирген толор олорот. Тебе ла үйпүт булан хеттон хеттан артыгы чи туанна. Күн бүгүн отутагы саңар бирген сыллагатын объемы толор олор бут. Ула бетер булрын этеңнән күрдөккә. Булрын күн бүгүн этеңнән күрдөккә тыгынча 560 тоннан элбагы. Тоттар не элдер. Онотын графикка барылыстыр бары кидилер. Европастан сыллагатыгар. Конечно, халы бар эт ул гына мәрәт. Бірігін ұттан бары еттілер, құрықтыр. Бары үксілері ағары бардылар. Чекіліне ағары бардылар? Ордық кім үші? Оттан бұл ұры мен ағаз күрді, үшір өпчі күрді ұлыстар, ұсалдан, нүрбі күрді ұлыстар, еті ұлыған ұлыстар, қаңлас ұлыға ұры ағары бардылар. Оны ағар ұттан бұлырыңы тағымдарға рейдалар. Сөйіпте білген, үрспілікебет балыва продукциятын, көрдірі қайсыптың продукцияты түхі бірғыны ұлары еден, мен графиканы көрдірі қыппен бағарымын. Бұ маңында көрегі күрдің, үс бірғынттан қыраны ұлары бет. Аға сол ұсқа үрбе бірғынттан тақсар, ол егер үс ұлысқа чүрәпчіға таттаға онына аммаға отыт бірғыны ұлар. Түм анан көрдіққа бұ түй әсерін экономикатығар түй қайсытының орын тағарыта ұлаған көжістіға көстір. Онна білерге күрдің елдархан түй қайыстыватын сайынлары, стратегическе қайысқаларын туғынан ұяғар, олықта қачыстывалақ, ағынан қачыйын үрді дектақ бітенеме сұрып тұрыран тұрар. Онны үйт ағынан білген 59 бірген қачылылар болақ бұтына, 2-тенші үрбі 3 сылға дейір 6-11 бірген дектақ біт. Жебі түйі ұйырақан сұры көй. Ебеттерген туалар тұқтақты. Бұйыған тоғыз бірігінтан 6-11 кәдері. Қайда ғаны үйді? Жәй Иван Әлейш ән әтірі? Оттан, жүгінен бүйігі бұ сақабы сірін сүйігі итәкшілері үйікті асқа сойбенді бүйігі әттан жүгінен. Бүйігінде бұл бұтыратты түйілден 5 бірігінен бүйі қатшылығы құны шәбәті жүйігіне. Мен тө бәйім үйілбәтшіғыл Қатан көрдіққа бүйігі бәйбі натуралыны аспытын. Сүйігі түйігі әтчәбі құрдық, аналистан көрдіққа көстіргінен баран. Жон білігін үйіппіт қырда болыр үддәбітін туғананлар, тұттары қатылылар. Қолы бұрымы бес үйінен бұ ағаң бұ құбарыны бүгінден көрдіңден көрдіңден. Еккен әлігім зұғыт өпкінен, фактически түйін үйті бидден ақтырыттан ортатынан еті. Театрыттан ортата жаққанады. Мұндаттан бұлырыңы те Александр Павловичпен күрдің үйті ұттарыда бұйыл көжісті ақтияны бұн, бара тұрайшы көйдік. Мен тәрілттен қолы бұры 6-12 тоннаны ұрыққа ұлы аспы сылден әдаққа бұламыдың 6-12 тоннаны ағыры толырды бұды. Әне бітті. Болықтақ, онынтын туық өсені білейінге туық қайттық біне қоғыраққа хайсты олар білейін жарық күдік көрін әрелдер, үйтіптар етін. Оның бәйлері оның жарықтан әрелдер қолығыра.
урука кемген хандук вотага тогло ура үт өвөтөрөгө хийген кобура кайылдырды билин уже отун жарык кудук уже үлөлән бу матта бехе камнасына өткөндөр уже токуйдан ундук YouTube-тан алдыр. Ана туран билин кобура жандар унда бу атлахатчы булды. Ол атлахатчы эле бәйбит продукция үтүгөр интерестак болонлар. Бу кенде кылдырга отун же дөтүлөтө эн бу камсада же канада ол дөтүлөтүнө кобура боле беги бәйбит жомут бәйбит продукция бутун атлахалары улатты. Кетеген олоро булукта үй сынатын кантарыялар иден. Аны үйтү батарыга көйөк бүтүн нене бастан үйтү сынатын баарсан кайга кайынсы. Той тахана истер тухары же жон бу үй сынатын мынар. Круг истерим тухары крадилдер. Хеп, булар бүй үй сынаты жүрдөн бес окувай. Бу икетинчи уа хатта хылла кылылы бутнан буллади. Аны бутум ул гөл эли хиджер үлөлөрү Таиси Василевна десяткинаны кетте кепстайди бутум. Бу бири нене. Оны кине бу үй сынатын ахары крадир, онна себестоимага улахан дегенен дир. Уматы, куа сынаты дютурор, онын биян сетте алтуан хоккуайга тийде дир. Он олихен алтуан ахуан хоккуайга дирюр де тяхтары нада диян тиханаты неппите. Дзе хигим анна тухан алақыты. Үй сыната бу өтөрінен үрдүрду. Ото этилибидин кодук үй сыната 35 соккувая 1 литр етігер, килетігер субсидия болар, онын 10 соккувая. Загадки тилдер, тилдер, не знаю, барто холбат, тилдер без сокоя. То был хембир, тулаха, был холура, и те пинем куда хетон, хеттан арты, хеттан арты, хеттан на том бизе готов халых так вот, а маннатон республика бюджет там, и кем лярсет тюхисуан, хеттан миллион королевен турар. А маток пытаган оттон субитегер тибет, бо ноябрь годлы себе хека и би сюсет тонюс миллион надо. Он оттон аспекты, аспекты СССР, то меня депутат третьего парламента Рорбуттера. Улата чёрдым без соковой на нахтахат на это не Да, он оттон блин бы баланы да СССР то не того прускорю лёгте, он оттон урах так антураж, то мен ураха, он оттон блин улегает вот. Он оттон тупо тут он рамбирих тях пьет, он оттон был быть чёрдым без соковой на Халар. Халар. Олгана мара миллион текелер сылтан, иктинчи үйбө алтан билен. Саңа механизмдер керек таяктар, билен рытыга хаддер, кастан вариант бар, он оттон билеген. Бехетто правительство рытан мара мутутум, аз тука такых пыт, публичный слушание такых пыт, он оттон. Келер сылга, эти ханга механизм оттон, үлетін сағылықтақ. Бехет оттон Илдар Хамыт, Айсен Сергеевич Николаев, Орудах берем турар, он оттон билеген. Ите түрлі айтыпт. Хеп, ұчоны бұйыл күйпеппі тәйілгіттен қамсағын бар болар. Қамсағын бар болу, анықтын білен әріге әбді болу әтір қасты вариан бар. Хеп, жеттон үйді тұттар айтшы, қатшытын құлбар тұталар әрі болла, интересті ақ болар болла, дей? Оны қайдық түлі қолыр оғы тәйге? Бүйге кооператив кәккеді халланға бұйыл оғы Келет ради ханада, правительство, министерство. Кайда халлар, ордуктук, кемигер, ага. Лесте ги ханы бен? Не. Не, но это бихи бейл бы. Отчет болды, хюббе кэчи халанан, хюббе эшчи халла, хюббе тэчи халла, не бихи жи. Тэлэ халлар обат. Отто ти сыгнатыгар болла гана, я кэджик. Бихи кэттон, хайынгы дарга бон оран тахар бит, продукция бутын жабатара, мун доху отыл ихтаак бит. Болла гаджи. Үрін елге бұхағым өте түйеті білдер болды бігені основыны. Онына бігігіттен. Ол механизмін өттен толқы дөкпітін әді еңі бұн. Отчет өл бігі дөкпіттақ болдық бұнды бұл бір работқа кәперетіп тұра. Хайынғы дәрге бігігі продукцияны орамыд. Дөкпіттен дақ бұтны бігігі өте өлде тәркіқтақ бұ Бәңе бәлір оғын? Оның асыл түмігінен мен барысқа дақы бұдым. Оның түбі әбіт өпсен мұнығынан бұхар аммыт. Біс оққу бәйі, 12 оққу бәйтен 13 оққу бәйге
Үйті батарыға кере қайын, бұл үйті тұттарачы дебастан үйтін ұйыр, сой ұттар, масынаға ұғанмаран әхе қағалан тұттарар. Ұттандық бұл ә. Білген қайыз толарға барыларға рүтте сой ұттарген тәріл барды? О, әне көттен бұл қаз нәлігі айы қол ұра приемны пұндан дақпыт. О, приемны пұндар кекендер алан тұттарылар. О, оны бұл сой ұтабыт. Хәпті аға приемтен пұрды сой ұттан барамыд, тоқпұтар аламыд, астыр сықтарды аламыд, оны берір оқыламыд. Упаковка вот там вот адыгада харапла. У лата и температура там бартан ханны пары стадии тер тутуагат. Тутуагат. Ол изми мен на приемный пункт туганук сила задача таки не уже сойт улутют. Бега кален уже перервока калек так хлоп. Он так кыхан хайдах тейлери? Кыхан оттан бехе ол же приемный же пункт навдам алкон лиме тейвит. Онан тух титуэр проблема хуахте. Туга ороты. Мютаха бартан ороты. Там беги основной где-то надо без алкоголя, слепки ускорен, пастеризованный тютон рахаты вот из своей клетки, там мы ходовой, где нам продукция была так тяжелая вон из своей клетки, как надо уют холора, а мы беги во барстак тох под иньятар, не переработ каланга, он кай бакалор вот, хаматы барды манна, ястер. Шелипкөт кисломолосы көттеген барар. Онтан жайты үйіппетуер кәдер болақы, хаман жабарыстақ, бігі дұқваттақ үйіппет конкуренцияны көйен олақ жабытылы баққа олар орын жеқанады. Бігі үш салай күйіпті, 5 күн хамай максимум сұрлыға, пастеризованнай болады. Бігі натуральный болады? Натуральный.
Конечно, батарейки гаркаттар балдар. Олегетинде хлоры тирэхэнэ кайсыларга технология тутуган. Хлоры январь иттан декабрь гадлы ынак тирэхэнэн регулировкалан. Постоянно ыяйы бидди отан тэгинэн объем ыянан таккан переработкалана тоқтанана. Хебеске хаюсанага. Ото хлоры онук булады. Хебеске хаюсанага. Билигин наны тирэхэнэ кайсыларга тон хлоры там пардакта булын ити амма ити билюлугулар. А мало говорить об этом кооператив. Киллер имен, ну, план нанер. Или ютерин, он и кига тарватан. Сюхелерин семеляхан иттен сағылан. Олан, ну, план нан. Юля лиллер. Негенан, киллер готтоқылы ура, кығынгет түгер, ют ағая бреме түгер, әлбәг ютергеннер, сенатор оралдар болды. Итиндік технологиялар еген туханан. Олару бұчағаны қайсыларға, конечно, итиндік ғырқан болды. Атак тарайынна қайсыларға. Бу манны мин бир магахын тойуну кытта кепсе жибитим. Аны кине терже. Билген арас улустан барыттан же ежеге келер дир. Бол некелер дир хеп. Онны хыталлар дир. Олон нугар же ежеге иттен хымнага сыр, брынза, ин каймак, ин тоңор баттыры болла дир хеп. Этине хет уақ чаханы гитим. Кулратын атын көрінге көне яқынады тупсарын. Атыны технологиядан бастан хатан барын оңырықтақын. Атыны, конечно, хаға тоқтар келен яқтақтар. Джон қайдық докторунан колобура. Ага, колобура ол туорогын хаян халлаганын туккан эми аскын якынады болады. Оннук баран яктак болады. Колобура арын хүбе, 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 бир хүбе кекилеттен таккар болады, бир киларын. Сырын бола 10 литреттен колобура бир киле сыр таккар. Сынатын теңнен көр, бұдан бұлыгар не боласын. Оле колобура те өлекме болуын, усалдан, амма, күрдігіте бүлігін лустыргар, білген сырынан химбалайда баран әрәлдер. Во-первых, басыгытынан ұғынлы хранис болар, олар үс еттен алты егілді хранис болар. Эти ваннатон, олар эти үйт технология тұр, білген стерилизованы еген үйкке көхәген барын нады деген ебін. Олар білген бұйыл үс оборудование кәлілі, үс ұлысқа, олар қаңаласқа білген метр ордылар. Аспы көп пробны ета арбиттыр, оны көрдіққа білген пака икі егі. Көңіл ұлан әрәділер, онында постепен алты егілген тақиқта. Олады оғын бол жақта үйтті қасы? Оғын бол жақта оқы бейін бі көйіқті әк болады. Оңды ке? Оңды күрі ұланы бейіртін продукция бұтын оңды қыран егінен. Бұл бұл оңырын тағары білген үйттірі 4-5 күнді әк. Оңды күрі жұ борту олар бұл. Все-таки биһиги үс салай кляг үппүтүн бу курат тон нехелин тел бак булла дигине. Уну бу холбура биһи бу тула хатар ясне лустар. Дигинен үс салай кляг кандан үкке биһиги хайынга хам алок үскүл лектак битерне. Ата го бородованя оңорор манны упаковка барты биһи ха дигинен сетти бит дигине. Нам болду мен халас болду чурапчы болду нам болду. Упаковочный этти биһине барта бар. Токе биһи ха именне же бу потребитель түгеннен туханан мынаттан жомму сергебит бәдерин натуральный продукциялардан патриоттардан даны ылыктактар ылыктары ылыктактар дияны бу ылыкт көрдө хәбин булды хак президентке болган бу хитнан инде дияны бу моны точа доровай үчәттәр бүттәй дор бут дияны бу дигенә бер хабар мөз нәрсә бар бундан мәттер отты бу юлган фиафана әтер кине күн ай иккәдә дикләр нәп би зарешнәдер күнге бидде форумынан келер яқпытын хөп. Туанданан, қастыма туанданан үйті. Оты тәліктелерейін кіті доғырды ағат тұқылы бірі болды? Мұны түйіпі бігіне себіс тұйымаға, тұн бігіне субсилақ болын. Төрт дүні хоққу бәді келер яқпытын шәп бігі. Күнне ағы туанданы ұлар болақтырына. Қасты туанданы ұлар болақтырына. Именні. Тәліктелері тұртын үлілі алдық бүтте. Оқыды ұшқолады болын, десатты болын. Поставкаға хем бір үлілі алдық бүтті тұмараларын қатары. Өчоғы тәліктелері бәйбіт үйпетін елір алады? Ары, кефир сұры таған қолғырат, онда ғырдағандар елір алады. Оны туақ балыға тәліктеді? Балыға тәліктеді, балыға мейін. Оттан же бұл арыны
оңурокка бары битти. Кулбарарыны хунну караллар булары. Аны билген кулбарыты үйтү, айбыт үйтү бартын арыга көрүп канады. Тот практически практика ник бар. Ага. Чүтөкөттөн билине канады, айынга түөр бийги. Үчүн хатта өмүрүнүн тон кая барылуусу почти республикадан жахна жонтурлар. Ondan sonra şuna bunu hayın hemen tehdidli bir kutu tördüm biz buraya hem çılla bunu çıkaya takka kabar ete ondan sonra hem bir arıyor onu bıt. Tarı bir hep tarı bütün kahin atıyor bir bilgin kekka halaga bu cihat diye hani bıt. Uruk uruk batar problemi ete bilin arıga tam bilin uca arıne kehi batar spokoyun. Doğru. Peter Semen demiş. En tehditten ite arıga usan öyle yağıyorlar. Ото бастан те бастан турун итүү кеннен ото биге билеген бу бары селкос кооперативтер кетта баралар кетте көрсөн сүбөлө хан ото билеген билеле хан эрбит ол курдук ото билеген бу ППК туймада ийнен ите крестьянск рынагынын терестен мит билеген нехеле бу улахан сыпкадарттан бу сылга балаган игердил ото тонна ары тутуктак бит он ите үт темата ара интересный тема ото тергелди Эти темага биге мебилиндиле хаджабыт, холобра бу Иван Шевада кетер холобра үтү жүрдүн хокой гагалан туттары эти биттен да, холобра биге аны көрмөл заводун онда кен агал баппа билген биге те эми күлөр токтордун туттары бутнан где-то среднем он агасты хокой туттары болор көрмөл заводдарга. Мылата биз субсидия табык. Олгин алланы холобра биге билген уймада гырснап, телте тигер улахан үт тахар массына бар. Ол массынын ноту билген биге бу бебет испитнен алабмыт. Бу ше рукку севеской хуюска бар схемага төнүп бүтүн магарабыт. Олар да колобра бу үчүгө колобра үчүгө качестволу үтүп сой бүтүтү. Бу Якутской коракка киллерен бу гормол заводуна, он бу бебет испитнен атылырга. Вот би билген натуральный үтү этергылды этер бу үчүгө бады кетен хардот би жиң нах натуральный үт жеңе эмүлөл хаммет билген те би хибе магандар бутыгар илинен ар магандар билген те крестьянск рынокка разливной үт атыланыр бит. Холобра иң нах этергылды иң нах натуральный үт он хыяна тадаганы билген холобра бәбет ите кахесте олар бұттаңдар бұтыгар бүрбе бесте тұтты сол көйге атылабыт холобра субсидия тасоқ оның олжы үйтіманда келдерін атылдырге ете схематын үлілі хейде бұт оттыхын этергілі отылыңдаған ете схема ағыр ағыр қан оны оллаған этергілі бұ барттан бұны хеленне республикені хеленне түн үйтін маңнық тұтың маңнық атылаңнен тәркек бұтсоқ олғының баран бейге бүлген те бұ екізгі қоракқа ете практиканы келдерін әрәбет олген оны от этергілі үйт бұ проғығар бұ Александр Павлович етін әр бұтын көрінді көрдік білген бұ келері түгер этергілі үйт үш отын үш өдегілі имтихана бар эти нехилени турорсар улхам вопростарын имтихана бар гарсы саны бун кулобра бие билген ото кистабе кеттака бу биеге лёхма логар эти кладовая лёхма деньга от билген икки нехилеги тен үт тутар бул боп кеннеттен бул рин туттар бут буланырдан почти икки төгөл үттерин чисто факкин кичата да улаты мен хана бар сүтеки бу улустарга улахан приписка бар эбиттен мен үй бер хана бар бар мен хана бар тетинниктаганы бул үксүлөргө аны канылдар болу о дейм бие билген честно такка колобра үткенигер улхан контрол бар булукта сөздө кетти бюджет катчыта эхеге тан хардыгыт бу ханныкта законга сууга бит бу сака сиригер бу биге президенттер бит көмөк көмөк бүгүтнө о дейм мен хана бар тинне улхан контрол бар буллаганы мен хана бар республикага хин бузмугунас бар болун сөп болла үткен тахараңга онда то бу тех регламенттер бүтүрүн бу Александр Павлович мен шөбөт кетен харды билим меркурийдер бу тех регламент ахара күчкө олар ятурат бу Россия үрдүнө ол бүгүтнө колобра билген биеге республикага эми белем болуп бутундады колобра бир кемити меркурий жок семмит биеге кайерде кеп болсо колобра те Россияга кирер закон андай дуга бар закон Россияга килер элдер болла деп сөздөки билген жон доробията жон индике олого кеп билген анда жок чем бол Россия меркурийге тең жок бе кетесиңиз аха тох итен кайдак гынаңын ити үйтү эн батараганы субсидия того хүбебе сокубе туталарыңы бу жөндөр буллаганы рынокко келендер бе качыктыр батар бакып атты
Вот, биһи геме бар, киннеркете биргүле элебит. Бу билген киннер сахагыр продукта улхан кооператив бар, аны кытты биргүле элелер. Билген утта нелеген үрәттәһен бу кулбра бу местный продукцияга этергәлек экстәвәкәт тәкә бүтәк сылларга бу биһи ге оңран тахарачлар бу оңран тахар продукцияларга качество төчөй булат. Все-таки кырылан объем тахсар олоқ кичи турар ден сыга. Оны мен ханавар билген һәр күшкүле лехна да билген натуральный үтү. Бу Татарстан һәртәкә кулбра киннер бу натуральный үтүнән ахара сайдалар. Бу натуральный үтү, парной үтү агылынар атылдылар нелеңеге. Вот Казань куракка, батын бәйләрне электрге. Ол курдыгынан бие дагына мен хана бар деревнәләргә ондыгына ме бар ихсәп. Хана бар үт, натуральный үт, нормальный сенага кулыбыр дигән бир литр үт келеген ата хеттон танагон салковай. Он тукан ол үтүн тоғы үтә болар әме билеп әтә билеген кулыбыр дигән биегә тәбе ультра стерилизованный, пастеризованный. Бир түнен он тукан это тоже такое же молоко, как тохкурдук полнает. Бүт үт полнает. Вот холобра стерилизация проходит, холобра стерилизация бара 100 градустан юхе температурага, олон ата стерилизация, супер доктор мен тук баран. Ол температура ханның бары үт тохтара полезный состав тарымы рөлендер болнает. Де реклама барабыт, о кенттен эми халгы кепсет якбыт. YouTube батареяда гына кепстелер бут. Аны би улустар улуста корреспонденттер битигер үрүнгә батареяга туам итә калга бар ду билеңер ген көрдес бүппүт. Аны ха бусун таралыңга тиге тие ген. Тохта калга суык жон үйдүн үрү көтө туттар олор сыякка ме проблема хуак ген. Хоридатылар ал су ген үйт сыяган технологын истеген. Йогурт, творог, сметана, сливки. Вот тут тетердом брыган нахтором лалла. Это барта батар упит. Особенно упит, это торт каилла. Кефир бы, кенники сами уже бери боллар, барар. Эльбета не ревит, кракара лунна. Барар на калерине. Графи помороллар, на ракар гуттер, бар, менеджер, бартон, хаян береллер. Барды складка ыта вот складтар бәләр әсәтте мәгәһәнгә тәтәйне мәгәһәнәр барды әркенләрелле. Ул хан кал кахуа курды. Така шәй курды барды. Отын мен хагыластыр бу интервьюлары гар маятагы ет ют комбинаты халаячыты Альберт Егоров санатын эппит. Оны истеген мәне үрүң аһа батарейга хен туам итә кара проблемалар баллары бит. Истеген. Моя лохтахтора, район лохтахтора, док Силипкине, Сураты, Лар Буллахтан, Джокусай Курок, Катуорок Барар, Сюгей Барар, Юти Шойдик Барар. Сайын аттан атын кооперативтер бу республика кине түтүр бар оңорон тахарачылар бары жогускай куракка атылыр болонлар конкуренция өрдүк бу кенеке кылдарга бихе атыйбыт бир мелтебит бир ичинете тас региондардан продукция кирехине болар вот онтон онно конкуренция күчтөх бу БКГ-ның онытын бағаз бейетін агрохолдин. Агрохолдинның қытты үксірілі әхімет білеген арыға капситан олар ауыт. Ол күрдің бейге арыған оран-оран кеннер көтіптір бұппытын кеннер төліхен еғе тәқтір. Вот. Он оттон тамиханалар хептях мере. Урып көтөтөр биеттон рыба тарахынагар биле элбахов йому түргенне катан батар бап буламыт. Өр складка хатыратыбыт, кыгына бугатылыратыбыт. Бие продукция бетен алдан нюрунгири куракка неля тек ките гитабыт. Вот. Оннор дук холовыр бу товарога даллар, үйте лаллар. Вот, сюгей. Он оттон итилю бетен имей дирингетен ех бетен бахарабыт. Онотон школалар, десаттар, балыгалар көтөлөлө хебет, ол эле бидин өчө диреңетен бихи продукция бит тон ассортимент кенген өчөл бәгы батаранга тон сылах сорукта үле жебет. Петр Семенович жети эн терилтеңнең үле ертелекте булды. Кендер онны кеха кол бирете
Бир гөледи. Үттен бу биһ правительствотан биһти хайсту министерство бүтнан ол бүтнан лебит отолин бу сылларга тоһин элбах телдерге ин көмөлөһөн мына бар элбах телдер билен тактарга туран ин шөдүлөләндер бу алтанга нерин кириге баралары продукция барар эме хиген үмө болады ото биһ ите сагалан сагалатып сагаламы дите алда нерин кири кураттарга кратта кеме бу биһге натуральный продукция бутун бевет магындар бутнан атылан ото бүрте Вот бу бүгүнгө дайдарынан нахара шөдүк барар колубура биге үппүт барар, бу бебит үппүт. Онда бу кисломолочный дар, сливка шөдүк барар. Туура котто кени каратыгын кыра проблемалар бут, олган баран пока народ билелик болады. Ол энди ишкемага постоянно билелик надо, ол билелик бут. Ону кайда айтманык улахан кураттары, маны үллер бикит тугулур улустарынан. Эмирне качыга тегалданын энген. Ондун надо да уктуклары. Конкретно. Бега команда тантокла, где и кусуры видно, что как репродукция интеллектуала. Бог говорил бы, какая предыдущая энергоучредитель бы это надел, то учредитель бы это, да? То учредитель, он это был исполнительный директор сама, исполнительный директор Бейлера Натлар, Муньяктандар, он это был им бутым Мадов Апыкан, и ты говоришь, что кепчатки, потом говорю, что ты отлым, это BMB-ский день, он говорил бы, именно бу саха агропродукты бу туймада фапыканыгытты үлөлөгөн сынаны теңнен бар бартыгер теңник тарганан атыланарын курдук услугуны киллер терьеллер тыгылдыр ортрондук терьекте ортрондук билген үлө хааланна оро бу итетили бидин курдук итарыды болгон барты мен саха агропродукты через атыланан бу именно фапыканыгытты теңне жөрөлөн үлөлөр услугу Тарелинный дико. Ученые эти кураторы не имеют схемы ордокотеги. Вот уверенно ходят вот эти холопрети, ученики уверенно ходят вот, блин, вон на сел создатель бах, вот он вартом, блин, вартом бир кунга кенки як обсевет, вот он любит. А на эти ким Альберт Егоров тохти это дебу, а кели а самиен хальбах, он кинер имеет бия конкуренции вола лардиллерди, кели ах бия хачахтер кехтах бут тохт. Ох, вола. Хайдахтаны тын качыктагы бирдей доллар докутчу. Россия бир правое поле. Бир өтүнөм өндүк жана баш өтө этерине так бийеттен усакалар продуктынын бу кастыгы өтүн кисе бужу центр качества дине келдер хатып өт. Тоо келде аны, конечно, текелиүккө бейбит түйүп түгөр контроль ба болур. Ол бура. Ол мөнгө ол бура ки уже эле бул кулсеп койганы. Ити тоди качество. Тоди да ханети Благовещенскайдан келер үч. Бехенги чыгыла турар болур. Биле хасыны чыгыла турар болон деп курдук. Тубугар бол жогор хөп. Ул атыттан чакчы сменны беш айтылыр бул. Тикин икинлер кенлер тунун бол жок так. Алтай дактар ем бул хараганылар. Ол эн возможность стрельба. Канда бары ректорун атылдыктын. Сеп бие кайрыйан келилер исте кайңыры. Алло? А, истебит. Истебит, ага. А, истебит. Батыры пожелания, она тво. Мега халас МНК Салаяр компания ООО үлеттерин адрестерин маэфэлли динете переулок Бирожников үлелер Оран тахар астара, нахачибай, бу флитка, сибирес бірген нахтара, тоқта, сахара да бар, ете да хуақ. Югой момен әрілер сенаты да кеттеки, мұна ғуты соққовай, арғылары не чугай, кет мұна ғуты тарағы көвай. Керен? Оран бітіріл таға мақтанабыд, оанна бұ министр Александр... Павловичка. Өй, бетік кадырым на көвай. Александр Павлович. Александр Павловичка, әкеметі, Итинник жөдүп үлөлүк тарифтелери поддержкалар Канада. Доме саа технологтора наа жөйбит. Оны атын дөнөр геометрилле Канада мен элбактан хибин эрелдери не хибин. Но почему то бу второй школа тагыр тура тек атын ахал ахан атылыр намнар кенлери тогор элелери. Сеп, те мақталы ерен келбекке. Жөйбит передачатын, барагитер, мағыбаларын. Мақталы ерен.
жаны атылахачыны же суута оннатуга кага тардар боллади. Кайдар хочуту хоктук манна халапаңга хуламмы тагы улаканды кехтерин багарбаттар көрөндө туран. Итинне туугуле барары. Эртен онду токтамыт булырын. Бу мисе косүнгө гранул бупт. Онда бир Тарас Фениксен покупшы тагына дар бупт. Толу покупшы бупт. Тока кумагы пакетке кутар. Тока үшөй денкене граммовкала. 200 бейнтен литрге жери арас-арас токтогу күтөсөп. Онду кулууларда халданга куура. Кутан оттен билин уже би 05 тагы кефирдере сорттар да тартатып. Атыга калыр онду бүгүн отан турулдар. Онду уже кууру күнү 700 бейн 200 бейн каракарлан оттон ким патер бийди кайда барыгынан ийте бар болот акылы. 1 литр көп 1 литр да үтө ийе баран баран кеһ болот акылы. Онду токтуу күндүк. Эй, кайда ийе мандыш? Ийе кеметиндик. Ток барды. Атты укук көттөр эте марын деп битим ди. Бийиги бу переработчиктер кандык халлыгы грант бай проект кириятта. Ашынышыны бар да бар да. Этип Таврас Феникс курдук. Биринги бирема петтир покупчиктер оборудование келенде. Мен телте берем мен нуже. Мен эле пирим же үсүлүм. Эти бумажны тон пёрпак андай дуа хама беренер. Аннык. Упаковка болот эти. А так эти покупателдер берет эмете. Хорогор оттон би жомут пет бутылканы отдороллор ген бар. Эти продукция бар дигер. Ага. Онтон ул 5 бутылканы эти утилизация та мандык. Ондук. Кас үй хатары билип аттар кумагы ген кумагы аны дой дубутын ме харастык бизин анда жаны. Шөтө кин нерияне ме бир пагаттын ула хатык так жаны. Эп, жетин суутун кайда катон болжого ме уур болади аз. Обязательно. Билген эти бир пак туга ис упаковканын кене продукцияны бортугу мат ондук сулайшты болтон. Ага. Хайди бара турарын ме. Хеп, оны же тимаганы ми компьютер семечетен харбытын ди Меркурий ден. Меркурий ден система каспырган кидди бит. Те билген отчётко дөрүнү 19-тыгынча регистр отон субъект регистрациянын турар бу манна лично посоны да хайсулар, ты хайсытын тирилтелер, кооперативтер, бу переработчиктер полностью борис 100 бриллиант. Итинде кирен олорлор, маны таганы итулокан компаниялар ити торговый сынтыт дарген бу манда барда кирен туралдар. Бу мандан белеген күн бүгүн хетту он бриген, бір регистрациялы мутыттарыттан хетту он бриген күн айы үлелі турар. Оттан тух бара тудда. Итинде болланы үйті туттарайчы бары регистрациялы нехтақты? Бары регистрациялы. Чаханай дар кетақтар әме. Оны ити Меркурий кириягаттан үйпіт туттарайчы бұд ағаян қалыла дейтчілер әме балылар. Ити система кирер онны кустукту эбетер кайдагайды. Да, конечно, тук булла. Тыгердер хорор интернет мөлтөк болар. Онотон күнүнөн эне чөттөн эктек булган ди интернет. Хор бу бидилен да кайсы оны бидилен да жондор туттырып үйттерин объемун сразу туттырдылар даны берелер. Бар регистрациялар. Конечно, ол төрөр хаттар балдар. Ол гына маранытын итиман Петрус университетин курдуктан билен тух бар андай дуга бар тир Россия ки бит тух булат тех регламент булат. Онотон бир өтүнөн ыргаталдыра ден кулура ити эми краты бу кыялдар бу кварталга примерно 6-тынчы курдук бу сүйбөт өткөрүнгө анализ тутурулдар. Онтон ыйга булана 9 көрүнгө тутурулдар деди 9 мега ыйга булана квартал 6-тынчы. Ол этинде кылбара айтат. Ону бу Меркурий тевеселер гана бар бу Меркурий сыныкты болот. Бу именно анализ да тух болот. Тух бар эти темирге болгон бактериологическая тух бар био тух анализдерин полностью бар тут туралар. Бул эми бети департамент ветеринарлары кетекчетен холбору бе агыс көрүнгөн нур эти квартал го тогуз көрүнгөн эле туттарар курдук. Основной тухтарын туттарар гана ону үйлө бар бүтө. О сот көрөттөн эти үйүн качтын өткөрүп. Ата Меркурий ден сыйлык уруга кине бу ымыт холбора оттан сагала ынак от эми реклама бу келен калды жакыпты халгыпты же аз оңорочуттан атылаачыга тиердери суола кылгас боллаган отчондон кине барыста ден бейбар өйдүйбүт жетинтик бетен логистика ден тылынан билген атыллар ол кайдак барыстаактык батарабыт эйди. Этиче бу
Тох пар эти оңоранта харачылар бары онун ыжыжылар ол вопросунан. Онун Петр Семенович эн манна тох саңа кирияга ону бет кылгастык. Билиндер эле холобура. Эгитерилте онну тох сонуну саңаны. Отты сака тегеринен жертанар жонор бар исен олорлор болот. Би кабилен крестьянский рынок управления берен туралар. Ол бугитнан отты билеген бу барынды кепсити бугитнан элан этекка холобура. Бу крестьянский рынок, это когда аты хепти бергер курдукон билим буланнах леленер бит. Ал курдукот бу токкырлы актяп мынаги күнүгердалы улахан реконструкцион орон. Это когда бу кас СХПК тустус победер туспа фирменна магынна макалар барты бир эрет орон бит. Ондан ара тага тергелди. Кинер аренда төлөп өттүрүгөр билген холоп ребедер продавец топпаттарга барты тинтикен крестьянский рынокна барыктактан он кепсет. Блин, кем мне холобра бить крестьянский рынок, бо бесин он там бег уже аренда, ты хена там уже тюрьмы пить, холобра, блин, ты аренда лану до того квадратный метр дорога рот, это ты ничего лану, блин, бо то бесит там уже тюрьмы балта ты ничего, мне тогда постоянно ты вон тюрьмы беги, бо это тут аренда там кто-то обет того, что он был он нархан дохитер или хаватер, ты кинер волана беги, бо это тут хачер бутан тохтулар болла химир он генерлар киллерлер ол ген билитөкөлөрдөн билинди крестьянский рынок деген абетингер ат эпеттир курдук олорну курдук үтбиги продукция бут эт продукция бут эти нехир натылынды тактемет ондук билин политиканын нам барнер бит он ото билин логистиканын жертинер болла кото бие кахам ол хам вопростар ас халандыралар бие кети южна якутиян атты бу холбура бу алдан бу ден гривти бар нетен харбутум курдук эти альбер захарович бар нетен харбутум курдук кинер бу өрсөң ордан улхан телтелер урмут продукцияларын бу кинерге тахар бу кийген багасан алахпыт тоо жетек кабил деген биека идеологистикага бу беги билген жерин дискет фабрика продукция тана агала барар бу деген бимасындар бу тынара тамир пустой бараллар ол эми мулланы колу бирок бу бигендер бу продукцияларын транспортна расхода колу бирок вакына нынара та доставкаларын атылган колу бирок шудеки эти южный якутияга олорочуларга беги сахабыт сирин продукциятын атылырга он задача турар он ал вопрос бытына белгилеген жабыт он ото логистика ден этергалы билген ите этен харда ото упаковка ото вопросторга билген тюлегерге ото беги билген ите хоту улустарга эми беги продукциялар бытын итарга эми лелеген жабыт ол курду холобра билген ите хата сина комплексын продукция та нерин критическая птицефабрика кена билген ите үткендерге холобра үрдүк сурок он сурокта үттеринен эметинник барар эме менана барты барта импосипенна келен хе ол холобра бир күн бир сыл егер барта кылбат ол күн баран эти бие хатор орулу задачандан холобра биеге илдар кам бутоңор буты яагынтан яагын толорго биеге то би шөрүн хыл бутоннук ленте бар СХПКлар кытта баралар кытта үлелен жаана кайс болар кытта үлелен бу сыл задачаны орук бутя деп эге бу крестьянский кайс рынокка атылы кытту аскытын мен кайыштым крестьянский кытту пока ок а так биеге болот бу илинеңер биеге сахагыр продукттан чилеттер болак бит бу таатта чулапчы амма мехаңалас дегенен биегеттен поромнан мона күхүн саас үрүспүт кайыр биегине бунан каңалас куду болбатак бит ариетин акпыт ол да болду биегеттен келерек битин магарабыт ол эхинетте биеге бу сахагыр продугунан күн ийменнес бутовой деген бу кооперативти эки суребина кооператив тирилден 10 жыл болду үлелепте онотон хайнарекбытын ады жыйаныбын мен колобура билигин ото балыгынетити айсана палшапидин кудду аалаячы келенин поромы төлөбүрө тон уже башка бийкилер кудду болан эре бит кайра магыындары кытта продукциянын таштахыга запчасткенеге эме баран эре бит тети аңа камыл урукка кылла кетимин нечелеринен кирип бүтим эки кыл болду болду тек оперативка тоо кирип бүтим ыылым хоругунтон кенибер үй туттурачыларым мен обуемым дохоттак болдакмын эти этер он хоковой бутун он еще хоковой бутун деп себеркактакпыт ол ийнеттен кирип бүтим ийменне ийменне же бу кооператив мияка дохотлар бар кирешөкетим да батардым да онтобут пакаты кылды бака туура александр пашоны биге каянды бу агропродугу бар биге бу улустар мунистамыт эми эки кылки кирен
Үлеті қамнайты мәлттіқ және тәбітті. Оң күнен мәттен информация ұлытынан, түмсәм ұнақтыр бұтына, мен көрдіқ бұны, мен олай әргәқ сәдім, мен әтілі әқпін. Шөтәкі түмсәмі бары үбілі әбіт, сана бұтын бұсы әбіт. Аннық. Әп, бияқы көрәкші біт әрі әнкәліне істе қары. Алло? Алло? Істе біт? Алло? Істе біт? Алло, дұрабыларын. Дұраба? Дұрабыларын. Леонид Теменмен қолуыра бұл, мандық бұл құлыстақтың, қолуыра бұл конкуренция өттігер. Сынак конкуренциятын өттігер, қолуыра бұл. Бағына қайысты олар, напрямую продукцияларын қолуыра қолатмағы ғынларығар, или кредиттерді кітті договардаған тұттарамыры болар, белігі сыналарын регулировкаланлар, Өткені бұдан конкурентті қосылымын болу әтілер болу әмін. Құлғыры бейім ғана мінлік. Өткені біле орионларға дағыны, нолық түрлілері әлбән, білігілерге дағыны туалақ болу әті. Тойта қаты тіліптілер әмі, ұлақан тіліптілер, республикаттың субсидиген ұлақ болырдық тұрады. Құлғыры әті, как переработчики, да? Өлігінде, Үрден таққар, қалуырасын прямую әбіті болар, мәғанағын чәп-чәп әсіңі. Сәп, сәп, мақтал. Аға, қайдыға әтейті? Әтейті, вопрос маңнық кені бұл. Ровына бейгіні метарияр, бұйы мәне сақығыр продукциялеттері кәрттен кейлер. Бұйы қалуыра продукция бұтын кені қаттан сұғынаны аз, большой молоко әнені бұға бұт. Май бітәгер дей, Антон кенен ақыландуын ұра, ұндығыз келбіте, оны да кәнесі ұрақтыр біз ұндығысы, кемірін ұндығыста қыларын бері біт. Оны кәнесі қолуыры мәхәқтіқ, сіліпкені ориентан келбітін қолуыры бі, мен кәпіретігім кенен келбітін, кенен асығын қалан чекдетті бәтін ұндығын ұран, мәхәқ үббә, ең орды. Антон білінгі мағызынан ғолды сіліпкәбіт асылынан тұра, екі мәхәқ Олары қарған дегенің. Ендігінен бейеқа бас бірақ бұл бүкеннікі үйдергі, күндергі бұл бәсейін хаматыттан нағал бәті. Әйге мағығыны күтті, бейдін күтті, доғыбар түйәсір бірақ та қытты? Бейдін ондық доғыр түйәсірін атан болады. Атылы алыр ғот. Толқы, әдеме, толқы, әбден кәлекім барымын, жүмәне шейдетігер. Бейге Бәйбе продукциябінің качестын орыры тұқыдақ болтақ болып, тұны тез бұтывой түті өржі құры спрессиализированы құры сұқа ғыр продуктелеттілі бар болтақтыр. Бәйе онды кіләмет продукциябінің үші бәдің орымын сөйкен кәйіқтақ біт, оны кені жа батырықтақ. Бәйе жа батырығы түтігер туға түтір төбір жоқтақ. Баппад. Оттат иннәті баппалығы, оны хыражы білім, оны кәнеп бетәрі. Енеген аннар бәйбәйлер күттеме конкуренциялар. Олеген құлғыры бігіттің сұғы құрып тұрары бұд, бұй менне кәперативтер сақа, чилен болаларын бұйытна сақа агропродукта тұттырандар. Чиленірі бұл баттыр оттың бары құлғыры кәлін тұттыранды. Бұл сақа агропродукт білген Бұл жүкізге көретінден түрден тақамағаныңы тұжуды орты өсін олар. Кені ол онын білген түкін айы продукциятын тарғатын атылаттырын, қатшытынылан бұл жөндір көтенінлері болады. Үйтілік ұжы система келендірер, онына түйінен әлбәк мағығыны ғытты дұғыр, дағыр дұғыр жөнін, тұп продукция барығыды ғыриметтон тұғыр. Мен тұқ үйдәтіқ біне, мен бәйім келем, мен бұл қасты мағығыны ғытты кепсеттіқ біне, мен пасыреднеге ғоқ Ол нұға ұстықты ол? Ұстығы ба. Не емене сақығыры продукт қораққа қалдан оларын боларын бұғытынан кенеғі прямойды офиске тиекедің әп, мұнатын бәйті тіл әппет доғырдасын, мұны бәйтін прямой мағығынлары мәу алдыр, онша мағығын. Күйосқалар. Оны тидеқіні ғаражды дешевілі, тұн кептігі болар. Әті Нүргін Феофана Шахры Беккетін әрді, бейге менеден пастайын әтті бұд, бейге оңырын тахаратчылар бұд, өші ұзбұтын жертін ұқтақтан енді. Кендер үлелдері бол батақ болла. Кендер үлелдері бұл сақа ғыр продукт көтімен әме қастадағыны көрсөйден бұл сақа бұл бәйбеті
Интергерлы қастағаны тәрелді асқыпыка продукциятын бейіл кеке әрі атылырын көрдік. Қолыбыры білген бұл келендер арендалылар, арендалар көріп өтіп сәтті түйінші, бұл кехелерген атылдыр кехелерге қатшы төлі оқтарынады да, етін текен бар түйінің тақсан ер болады. Ол еміті бейі сқыпыкаларға қасты дейтен тұрабыд, давай бергілілән, бұл крестьянскі рынаққа, оның тоған ұрғы қайынен, мұнық ұрғы қайынен. Сәп, Улаты Петерсімен өшен сақа агропродуктқа ағалар ғыттағынан, сүрі рынаққа мия ағалан атылы ғытты қатын сәп кені тағын. Да, да, да. Дөтендік қастағыны варианна болы қытын яқы сүшуі болады, батарарға. Тоқ бар, тоқтарының барытын білен үлі әл ордақ бұтты. Ата кәнекен сен бір тоққа кәл еқпет, бара оңынан тұрды. Маған әтелі бейдің көрдік бұл Туймада ФПК сақа ғырпұрықтың әтті ұжы бірге өлін әлірі бұл. Етек сыналары қардағаны алты ғытығар барды. Оны тұн, Джон Санаты хем бір әтінді ұқтуынады, бұл бәяғын сияққа Құлары бәяға дейін ұтты әме ұрас тәбдік ас болады, ол бігі омықпұт тұға болады, түрді. Ол ең мен күтікір әчілерге әме үрін ас дәлек әмеге де бәбіт оңырын тағар әчілер бұтын әйі өққа дейін үңірекпін бағары бұн, онына үрін үлген дәлек әчілерге ұлықан мақтал бұтын әтәбіт. Манан берін тіміктебін көрсе қадері.